Аўтобус рухаецца маршрутам нумар 65. Наступны прыпынак — вуліца Камянецкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Камянецкая. Наступны прыпынак — вуліца Неўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Неўская. Наступны прыпынак — вуліца Краснасельская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Краснасельская. Наступны прыпынак — Пераезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Пераезд. Наступны прыпынак — вуліца Школьная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Школьная. Наступны прыпынак — Раманавічская школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Раманавічская школа. Наступны прыпынак — Раманавічскі сквер. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Раманавічскі сквер. Наступны прыпынак — Раманавічскі лясгас. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Раманавічскі лясгас. Наступны прыпынак — Раманавічы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Раманавічы. Наступны прыпынак — вуліца Нарачанская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Нарачанская. Наступны прыпынак — Вуліца Тураўская. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт — Вуліца Тураўская. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.